Abale okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ine ndine mtumiki mzanu, Abusa Alexander Kambiri. Lero ndi pa 11 April 2024, ndi tsiku la mtengo wapatali kwa ine komanso kwa inu nonse abale okondedwa amene mumakhala mukumvetsera mawu a Mulungu kuchokera m'magrupu athu onse a WhatsApp. Tsiku longa la lero mzaka 3 zapitazo mpamene Ambuye adatipatsa chisomo chakuyamba kulalikira mawu a Mulungu ma WhatsApp groups. Ndi ulendo wautali, okondedwa, umene tayendamo. Zambiri zakhala zikuchitika, zabwino ngakhale zovuta. Pena mwina ine mpata kundisowa wakuti ndikhoza kukugawirani mawu a Mulungu, kudwala kumene, kusautsidwa muzochuluka, mwinanso zina zoti sindingathe kunena pano, komabe Ambuye wakhala thandizo. Ndimati pamodzi nanu tiye timuyamikeni Ambuye Mulungu wathu kuti adatipatsa chisomo ichinso chakuti tikhoza kumamvetsera mawu a Mulungu kudzera m'magrupu athu a WhatsApp, posatengera kuti timachokera kuti, ndife ndani, ndife ampingo wanji, koma kungokhala kumva mawu a Mulungu kuti Yehova akuti chani nafe kudzera mwa mtumiki wake. Abale okondedwa, ndikukuthokozani kwambiri kuti mwakhala achidwi chomvetsera uthenga wabwino, komanso m'magrupumu mwakhala ndi khalidwe lopangitsa kunena kuti uthengawo ukhoza kumapitirira. Inde, osalephera ena amene ali ndi kulingalira kwawo, amabwera ndi zisokonezo m'magurupumu, amaponyapo mauthenga wena obweretsa zisokonezo, amafuna kuti akokere anthu amagurupu apite ngati kumpingo kwawo. Enanso nkutheka ndi atumiki anzanga kumene, basi kumakhala ndi zisokonezo zambiri, kutsutsana ndine kumene, nthawi zinanso kufuna kutchukirapo pa magurupu athuwa. Otero takhala tikuwaona, ndipo ife sitimalimbana nawo koma kuwapempherera, ndiponso enanso timakwanitsa kungowachotsa kuti ngati mwina akufuna akayambe mwina zawo zina zimene akhoza kumakakwanitsa kuchita malingaliro awo amene ngachisokonezo. Mu tsiku la lero limene tikukondwera kuti papita zaka 3 tsopano tikukwanitsa kupereka uthenga wa Ambuye kudzera ma WhatsApp group, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti mukhalebe achidwi chakumvetsera uthenga wabwino, ndipo osati kukhala anthu akumva kokha ayi, koma kukhala anthu akumva ndi kumachita mawu a Mulungu. Ndibwereze kunena kuti m'magrupu athuwa tilibe lingaliro lina lililonse loti kapena kuwusandutsa mpingo ayi. Cholinga changa nkuti kungolalikira uthenga umene inu muumve nawo kugwiritsa ntchito tezatha. Ndipo ndinene, pokhala ine m'busa wa mpingo, koma sikuti uthenga umene ndimalalikira umakhudzana ndi mpingo wanga kapena chipembedzo changa ayi. Uthenga ndi wa Mulungu opita kwa anthu ake a Mulungu. Mwa icho, okondedwa, cholinga cha magulupu amenewa ndikufalitsa uthenga wake basi. Inu dzipirani ku mpingo kwanu, inu dzichitani zimene Ambuye adakuthandizirani, kaya ndinu achipembedzo mtundu wanji, chimene mupeza kuti Khristu Yesu akuthandizani kudzera mawu amenewa, khalani mchimenecho. Ameni. Ndidandaulira abale onse amene amakhala ndi chisokonezo m'magulupu amenewa. Ayi, mungotengerapo temberero chabe, popeza cholinga changa komanso cholinga cha Mulungu ndikuti uthenga wake udzingomveka basi. Chonde chonde, ndimati ndikudandaulireni, musatengeza ku mpingo kwanu kapena zimene mmasiyanirana ndi ampingo wina, madibeti osathandiza, nkhani zopanda pake, kuti muzizibweretsa m'magulupu amenewa ncholinga choti mungosokoneza. Ayi, kaya mukulakwira kumwamba komanso mukulakwira wena. Ndimati ndikupempheni mutenge magulupu awo kukhala osiyana kwambiri, mwina ndi kumpingo kwanu kapena magulupu ena amene mulimo. Magulupu awa ndi ongomverapo uthenga wabwino umene ine ndimalalikira. Ndipemphe kwa onse amenenso ndalaliki kumene, amene mwina mmalakalaka kuti nanunso, popeza pali magulu kale amadapangidwa amene ndimalalikirapo, kuti nanunso mmafuna muzibweretsa zimene mukuzidziwa, ayi, mukulakwitsa. Ngati mukufuna kuti mukhoze kumatumikiranso, yambani ena ndi zolinga zimene Ambuye angakupatseni, ndiye ndikukhulupirira kuti Mulungunso akukupatsansoni anthu amene adzakhala nawo kumverani, kusiyana nkuti tidzichitanga mpikisano, inu mubweretsapo zina, inu mubweretsapo zina. Nthawi zinanso mumafuna kupanga. Forward maganizo anu amene ndi osiyana kwambiri nkutheka ndi malingaliro amene ife tili nawo. Ndimadandaulireni okondedwa, ngati muli apa, inu mudzikhalaninso amodzi akumvetsera. Inetu ndili magrupu enanso amene sindimalalikirako kumeneko ayi, ndimangomvetsera uthenga wabwino, kumati Ambuye akundiyankhula namandilimbikitsanso. Chomaliza, ndimati ndikupemphera, abale okondedwa, kuti ineyo mudzindipempherera kuti Mulungu azindichitabe chokoma nandilimbikitsabe, pokhala ndine munthu m'busa wa pampingo, ochitanso zanga zina, okhala ndi banja lake. Nyengo zina ndimatha kupangidwa engage ndi zinthu zinanso zoti mwina nkulephera ndithu kuti ndikhoza kupereka uthenga kwa inu mnyengo yake. Pempherereni kuti Ambuye azindilimbikitsabe, komanso muzikhala anthu akundimvetsetsa, chifukwa sikuti ndimangokhalira pa fonipa aa, ndili ndi maudindo ambiri zedi, moti kukhala ndi nthawi yomalalikira uthenga wabwino namakutumizirani, muone kuti pali kudzipereka kwakukulu kwambiri zedi. Timakhala tikumana ndi mavuto ena ndi masautso ena amene mwina nkutheka sitingathe kubweretsa apa iyayi. Mukusowa kwathu kwina, mmachidwe a zinthu zina, sikuti timaziyanika poyera kuti ayi abale, ndikukanika kuchita chikamba ka izi aa. Komano mudzingotipemphera chisomo cha Ambuye chidzikulabe pamene tikupitira uthenga, kufalitsa uthenga motere. Ndinenenso pano, kondedwa, kuti ma videos amene timatha kukutumizirani, pamakhala ntchito yayikulu kwambiri zedi. Ndikudziwa ena patience imatha kukuvutani, ye bwanji mavidiyo asowa bwanji, zate kuti tijambule mavidiyowa ndikufika poti mudzaona chotere, pamakhala kuti pakulowa zochuluka zimene, ndibwereze kunena, sitingathe kukudziwitsani zonse ayi. Koma mungodziwa kuti zonsezo zimalira pa ineyo ngati munthu basi, ngati munthu mwinanso ndi kupeza kwanga ndi machitidwe anga. So mudzindipempherera kuti chisomo cha Ambuye chidzikulabe pa ine, kuti mwa ichi ndikhoza kumakwanitsa kukhala nazo danga lakupitirira kufalitsa uthenga wake motere, chifukwa kopanda Mulungu ndikondivutanso ngati munthu kuti ndikhoza kukwanitsa kutero. You know for sure kuti uthenga wa Ambuye ngosalipiritsa konse, koma kuti mwina zitakataka zakuti zifikire pakufalitsa uthengawo zimaliranso zochuluka kuti ziloweponso, zimene sicholinga changa kupereka burden imene kwa wina aliyense ayi. Kuthera kudzera mzimene Ambuye andichitira, ndidadziperekanso ine kuti ndikhoza kumakwanitsa kukugawirani motere. That's why ndikukupemphani kuti mundipempherere kwambiri zedi kuti Ambuye akwanitse kutsegula makomo ochuluka amene kudzera mzimenezo akhoza kukwanitsanso kuti ndikhoza kumakupatsani uthenga wake motere. Musaleke kundipempherera kuti Mulungu anditchinjirize ku zambiri zoyipa zimene mdierekezi amalakalaka zitachitika pa moyo wanga, kuti mwa ichi tsono uthenga wake ukhoza kumakanika kumveka. Chonde abale, musamandiyiwale nkupemphera kwanu, chifukwa si onse amene amakondwera ndi kufalitsidwa kwa uthenga kotere. Tikamasangalala kuti zaka 3 tsopano tikufalitsabe uthenga oterewu, mdierekezi ndi amthenga ake sakukondwera. Koma timasungika ndi chisomo cha Ambuye ndi mapemphero anu. Monga ndikupemphererana, abale okondedwa, inunso musaleme kundipempherera. Abale, ndimakwanitsa kuyankha mameseji amene ndakwanitsa kuti kwaona mnyengo yake, koma ndinene moona mtima, pamabwera mameseji ambiri zedi, ena achibwana, ena a serious, amene si onse amene ndimakwanitsa kuti ndikhoza kuwayankha. Mwa ichi lezeni mtima ngati mwina pena ndi pena sindikwanitsa kuyankhani moyenerera pa nthawi imene mwandilembera ku inbox, kapena mwina nkuthekanso mwandiyimbira foni, pozi makhani mafoni ambirimbiri. Koma kwa iwo amene Ambuye wandikomera mtima kuwayankha ndi kuwafikira, ndimakwanitsa kutero. Koma musaleme nane, dziyesanibe mwina nyengo yochuluka, mwina nkutheka tikhoza kumakwanitsa kuyankhulana. Ndikufunireni zabwino zonse, Ambuye akudalitseni. Ndikhulupirira mwandimvetsetsa pa mawu amene ndakupatsani pa tsiku la lero, pamene tikukondwera kuti takwanitsa tsopano zaka 3 tikulalikira uthenga wa Ambuye pa WhatsApp groups. Ambuye akudalitseni kwambiri, chisomo kwa inu ndi mtendere. Amen.